Dura Nusantara, bangkit dan maju bersama ASEAN. Selamat petang Kuala Lumpur, selamat petang Malaysia, selamat petang Nusantara. Bersama saya Nurbaya Hassan melalui Radio Dura Nusantara, bangkit dan maju bersama ASEAN, dan menemani anda pada petang ini melalui segmen Ruang Tamu kita. Dan untuk segmen Ruang Tamu kita pada petang ini, kami di Dura Nusantara akan memutarkan rakaman terhadap sebuah persembahan ekspresi seni Nubari Numera yang telah pun berlangsung pada 18 November dan bertempat di Restoran Rebung di Bangsar Kuala Lumpur. Persembahan ini dikelolakan oleh Persatuan Sastrawan Numera ataupun Nusantara Melayu Raya Malaysia. Atas dasar kecintaan yang mendalam dan hebahan yang berkekalan, Numera telah hadir dengan ekspresi seni Nubari Numera yang menjadi wacana mempertahankan bahasa Melayu melalui arena perpuisian. Dan persembahan ekspresi seni Nubari Numera ini telah membariskan 12 seniman, artisan dan sastrawan negara, dan mereka telah suarakan dalam suasana elegan dan perpaduan bangsa mengenai di mana mereka melawan pencabulan terhadap bahasa Melayu dengan cara mereka sendiri melalui pimpinan sastrawan negara dan seniman Nusantara, iaitu Datuk Dr. Ahmad Kamal Abdullah ataupun Kemala. Mereka telah mengekspresikan kemarahan terulit rasa kecintaan terhadap bahasa Melayu dengan cara yang berilmu dan bertradisi supaya masyarakat terus mempraktikkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dalam pelbagai tingkat dan sektor. Dan di atas kesempatan ini juga, kami di Dura Nusantara telah berjaya menemu ramah sastrawan negara Datuk Dr. Ahmad Kamal Abdullah ataupun Kemala, yang merupakan Presiden Persatuan Sastrawan Numera Malaysia, mengenai kehangatan polemik tentang status dan kedudukan bahasa Melayu di Malaysia, kerana baru saja pemimpin utama Malaysia mengumumkan mengenai sistem dwibahasa dalam pengajaran dan pembelajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris semasa pembentangan bajet 2016 Oktober lepas. Ruang tamu kita. Assalamualaikum Datuk, apa khabar? Baik. Datuk, saya nak bertanya kepada Datuk mengenai bahasa Melayu di Malaysia ini dan juga perkembangannya di Nusantara buat masa sekarang. Perkembangan bahasa Melayu di tanah air kita nampaknya masih tersangkut-sangkut oleh kerana beberapa hal gangguan sementara. Kalau televisyen kita tengok kadang-kadang ada keluar orang kata maaf, gangguan sementara. Jadi keadaan di Malaysia pun macam itulah. Jadi ada rakyat yang sudah 56 tahun merdeka masih tak dapat bercakap bahasa Melayu. Malah Perdana Menteri sendiri menegur. Jadi rakyat Malaysia tapi tak tahu menggunakan bahasa kebangsaan. Ini keadaan yang amat menyedihkan. Dan keadaan sekolah kebangsaan sekarang pun daripada dulu lagi sudah bertukar-tukar namanya. Mula sekolah Melayu, sekolah umum, sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan. Dan hal ini menampakkan bahawa apa yang saya katakan tadi, keadaan yang terkejut-kejut, mengejut-ngejut. Bila bertukar seorang menteri pelajaran atau menteri pendidikan, adalah perubahan yang berlaku. Dan dulu PPM saya, PPSMI dilaksanakan, dan pejuang-pejuang bahasa membantah oleh kerana apabila dilaksanakan
pengajaran bahasa Melayu, pengajaran sains dan matematik dalam bahasa Inggeris. Jadi bahasa Melayu tidak lagi menjadi bahasa ilmu dalam matematik dan sains. Jadi puluhan ribu buku yang telah ditulis dalam bahasa Melayu sia-sia saja, ya, terlambat. Tidak digunakan pakai lagi. Jutaan duit wang telah digunakan untuk mencetak buku. Para pakar matematik dan juga para pakar sains yang telah menulis dengan baik untuk digunakan jadi sebagai teks di sekolah-sekolah terbiar sia-sia saja. Dan apa yang telah dilakukan dan dikaji, diselidik, pengajaran PPSMI itu dalam bahasa Inggeris tidak mendatangkan kejayaan. Okey, Datuk, sebab Datuk dah keluarkan mengenai PPSMI ini. PPSMI pernah berhentikan dan pada bajet 2016 tempoh hari, Najib Tun Razak Perdana Menteri Malaysia mengumumkan ingin meminta sekolah-sekolah meneruskan program DLP, Dual Language Program, di mana ada menggunakan pendekatan bahasa Inggeris seperti PPSMI juga. Jadi Datuk sebagai pakar bahasa, ahli bahasa, apa pendapat Datuk? Pendapat saya mesti terus menggunakan bahasa ibu. Dan anak-anak di sekolah akan lebih faham konsep-konsep sains dan matematik kalau terus menggunakan bahasa ibu daripada bahasa Inggeris. Kerana teknik dual language program itu saya rasa lagi akan mengelirukan anak-anak. Apabila tersekat gunakan pengajaran dalam bahasa Inggeris, anak-anak tak faham, masa guru tampil memberikan maknanya dalam bahasa kebangsaan, dalam bahasa Melayu. Dan ini saya rasa tidak membantu. Sebab sudah diadakan kajian, 70% anak-anak tidak lulus, 30% saja lulus. Ini terutamanya di luar bandar, di kampung-kampung. Kesianlah, ya. Dan anak-anak ini tak dapat menikmati. Mungkin di bandar-bandar mereka tu ada kejayaan yang lebih daripada luar bandar. Tapi apakah ini memberikan arti yang baik, yang besar daripada keseluruhan cita-cita kita untuk membangun satu rupa bangsa, satu bangsa negara yang menggunakan bahasa kebangsaan, yang berintegriti. Ya, sekarang integriti pun entah ke mana, sahsiah entah ke mana, jati diri pun entah ke mana. Sebab jati diri mesti dibangunkan dengan bahasa ibunda, bahasa kebangsaan. Dan ini telah tercatat dalam perlembagaan Malaysia, ya. Dan selama ini selama 50 tahun pelajar-pelajar atau bangsa Malaysia dalam etnik yang lain-lain tidak menggunakan bahasa Melayu, tidak mempelajari bahasa Melayu sepenuhnya. Mereka tak faham sama sekali. Datuk, okey, saya nak bertanya, apa langkah seterusnya oleh pakar-pakar bahasa, ahli-ahli bahasa ni? Adakah nak turun di jalan raya, riot seperti yang berlaku keranda 152 dulu ke, ataupun bagaimana untuk kali ini, bagaimana pula? Kita sedang merancangkan untuk bertemu dengan Perdana Menteri, memberikan gambar-gambar yang sah dan menyatakan kajian-kajian penyelidikan kita dan berapa perlunya kita membina jati diri menggunakan bahasa ibunda kita. Kita mendapat contoh daripada Indonesia misalnya, ya, contoh daripada negara-negara yang lain seperti China, seperti Thailand, ya, negara-negara jiran kita seperti negara-negara besar di Eropah, semuanya menggunakan bahasa ibundanya.
Mereka belajar sains dan matematik dalam bahasa ibundanya, termasuk Jepun. Mengapa kita mengundur ke belakang? Ini bukan bermakna pejuang-pejuang bahasa tidak anti pada bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris terus diajarkan sebagai bahasa, satu bahasa dengan pendekatan-pendekatan yang relevan, yang sesuai, yang boleh menjadikan mereka itu fasih berbahasa Inggeris. Tapi sekarang ini pendekatannya bagaimana dijalankan? Mungkin guru-guru yang mengajar tidak mempunyai kelulusan ataupun tidak mendapat cara-cara pengajaran yang baik dan mereka tidak dilatih dengan baiknya. Okey, Datuk, saya pernah mendapat pandangan, saya pernah menemu ramah seorang guru daripada Singapura mengenai kemunduran bahasa Melayu di Singapura. Adakah Datuk fikir bahawa Malaysia akan menjadi seperti Singapura, mundur dalam bahasa Melayu, walaupun di dalam perlembagaan kita bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan, adakah kita akan menjadi seperti Singapura, menjadikan bahasa Inggeris bahasa pertama, dan kini Singapura ingin mengajar generasi yang akan datang bahasa Melayu itu sebagai foreign language. Jadi apa pendapat Datuk? Saya rasa bahasa Melayu akan menjadi bahasa yang lemah sekali, dan bukan saja nombor 2, bukan saja menjadi nombor 2 selepas bahasa Inggeris, tapi nombor 4. Bahasa Inggeris, bahasa Cina, bahasa Mandarin, bahasa Tamil, kemudian bahasa Melayu. Kerana mereka mempunyai aset ataupun langkah-langkah yang boleh menjadikan bahasa mereka meningkat tinggi. Dan seperti Tamil, dia ada hubungan dengan India, Mandarin ada hubungan dengan negara besar China, bahasa Inggeris tentulah dengan Inggeris dan Amerika dan sebagainya. Jadi bukan saja bahasa akan menjadi daif, tapi bangsa kita juga akan menjadi daif, dan bahasa kita akan dipandang sepi, dan anak-anak kita nanti akan menjadi anak-anak Melayu seperti di Ceylon ataupun di Afrika Selatan, semuanya tidak tahu berbahasa Melayu dengan baik lagi. Datuk, yang terakhir, apa nasihat Datuk ataupun Datuk sebagai ahli bahasa, pakar bahasa, mungkin boleh berkongsi sedikit dengan generasi yang akan datang, generasi baru, orang seperti saya, orang muda seperti saya ini. Bagaimana untuk kita terus memperjuangkan bahasa Melayu ini, kita terus tidak pandang bahasa Melayu itu sebagai bahasa kedua ataupun bahasa ketiga, sebab kita ni anak Melayu. Mestilah mendapat pendidikan bahasa Melayu dengan baik, seperti Abdullah Munshi. Abdullah Munshi zaman dahulu dia bukannya Melayu jati, dia anak keturunan India yang dibesarkan, tapi dia mengapa bapanya mengajar Abdullah ini dengan bahasa Melayu yang baik sehingga dia menjadi Munshi, dan dia sendiri mengkritik bangsa Melayu pada zaman dia di Melaka dan di Singapura tidak berusaha belajar bahasa Melayu dengan secara baik, secara nahunya, dan mengambil ringan bahawa dia bangsa Melayu, kononnya boleh berbahasa Melayu. Tapi bahasa Melayu pasar seperti yang digunakan di daerah-daerah, di Kelantan, di Terengganu, di Perak, di Negeri Sembilan, itu bukannya bahasa Melayu standard, bukan bahasa Melayu baku. Dan apabila ini berlaku, makin rendahlah pandangan bangsa asing, bangsa asing dan juga etnik-etnik di Malaysia, bahawa orang Melayu sendiri tak sayangkan bahasa dia, tak sayangkan bahasa ibunya. Bahasa ibu tu seperti ibu kita sendiri. Kita membunuh ibu kita sendiri. Dan apa jadinya? Mana jati diri kita? Mana kecintaan kita? Dan ratusan ribu hikayat, cerita-cerita, syairnya, gurindam, lokanya, semuanya ditulis dalam bahasa Melayu. Besok
ini semua, khazanah ini semua, kita tidak akan mengerti lagi. Apalagi ada yang hubungan dengan karangan-karangan dalam karangan yang berhubungan dengan agama Islam, ya, seperti kitab-kitab yang ditulis oleh ulama Syekh Arsyad Al-Banjari, kemudian Daud Fatani dan lain-lain lagi, ya, tidak dapat dipahami oleh anak-anak sekarang. Dia tak dapat membaca tulisan Jawi, dia tak dapat membaca, tak dapat mengerti bahasa Melayu lagi. Kalau bahasa Inggeris pun masih lagi tak sempurna, cakap pun macam lintang bukang juga, ya. Dengan ini pengajaran dual language program ini akan menghancurkan lagi. Bahasa Inggeris hancur, bahasa Melayu hancur. Adakah akan membunuh jati diri kita? Memang sebenarnya kita sendiri, bangsa kita sendiri, orang Melayu sendiri yang dalam deretan nama-nama itu semuanya Melayu yang ingin menghapuskan bahasa Melayu. Sistem DLP ini tak boleh diwujudkan. Akan gagal juga seperti PSMI yang lalu. Okey, terima kasih Datuk. Itu merupakan temu ramah saya bersama sastrawan negara Datuk Dr. Ahmad Kamal Abdullah ataupun Kemala yang juga merupakan Presiden Persatuan Sastrawan Numera Malaysia. Dan berikut adalah petikan-petikan rakaman terhadap persembahan ekspresi seni Nubari Numera yang telah dibarisi oleh Lili Siti Multatuliana Sultan Iskandar daripada Singapura, Siti Robiah Ismail, Air Mas SZ, Lin Haslina, Fairul Pujangga, Umar Uzair, Fazina Hishamuddin, teratai abadi daripada Malaysia. Kita juga ada persembahan, mereka juga mempersembahkan persembahan monolog oleh Ilhamdi Sulaiman yang merupakan aktivis daripada Indonesia. Juga ada persembahan daripada Sony Farid Maulana, juga persembahan daripada Tetet Srewede daripada Indonesia juga. Berikut merupakan petikan-petikan rakaman terhadap persembahan ekspresi seni Nubari Numera. Ruang tamu kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sejahtera. Yang mulia dari acara majlis, dari Syedid, tokoh yang memungkinkan pertemuan kita pada malam ini, Saudara Timah Negara Kemala ataupun Datuk Dr. Ahmad Kamal Abdullah, Saudara Negara Gurna Hassan, Datuk Gurna Hassan, tokoh-tokoh yang telah diiktiraf oleh negara sebagai Menteri Kandi, para seniman dari beberapa buah negara, dari tanah air kita, dari Malaysia, dari Singapura dan dari Indonesia, saudara-saudari para seniman sekalian. Pertamanya, saya ucap syukur kepada Ilahi dengan izinnya kita bersama-sama pada malam ini dalam suatu majlis Nubari, ekspresi Nubari Numera. Sebenarnya majlis ini juga merupakan kemuncak kepada acara yang diaturkan oleh institusi utama Bahasa dan Sastra negara kita, iaitu Dewan Bahasa dan Pustaka, yang diwakili oleh Dr. Hanafi Ibrahim dan Saudara Nordin Norza pada malam ini, yang telah menganjurkan seminar pemikiran Kemala selaku seniman, selaku sastrawan negara. Saya rasa kita elok berikan suatu tepukan kepada Dewan Bahasa yang telah melakukan kegiatan ini yang amat penting dalam mengiktiraf pemikiran seniman sastrawan negara kita, dan juga tepukan yang bergemuruh untuk sastrawan Kemala kita. Sebenarnya saya baru dimaklumkan bahawa saya kena cakap sikit dan diberitahu sikit itu
5 hingga 10 minit, tapi saya rasa saya akan cuba secepat yang mungkin lah. Tapi tidak dengan melakukan ketidakadilan, dengan menyerahkan serba sedikit apa yang saya tahu berkenaan dengan kegiatan-kegiatan SN Kemala ini. Manifestasi kegiatan-kegiatannya kita lihat pada malam ini dengan adanya seniman-seniman yang datang dari pelbagai pelosok tanah air, dari Pulau Pinang, dari Kedah, dari Pahang. Kalau Selangor tu kita jauh belah salam kan sebab jam kan. Dan dari Singapura kita ada Haris dan Rima, dan dari Bandung lagi jauh iaitu saudara Sony Farid Maulana, saudara Ilhamdi yang pakai kostum tadi itu, dan saudara Tetet kita. Ini semua, mereka ini adalah tokoh-tokoh dalam bidang masing-masing. Sony Farid Maulana baru saja menerima anugerah buku terbaik sempena Hari Puisi Nasional Indonesia. Sila diri saudara Sony untuk memperkenal bagi yang belum melihat wajah yang ganteng tu. Dan kemudiannya saudara Ilhamdi. Saudara Ilhamdi, silakan. Oh, dia sedang bersiap. Takut. Dan kemudiannya saudara kita yang juga merupakan pengarah gedung Wayang Orang Barata, Jakarta, saudara Tetet. Koreografer, orang teater dan pelbagai genre seni. Dan kita-kita yang berada di sini, sahabat saya Man Bakri, Siti dan Siti, dan Bopo Siti dan Shirley sendiri, ya, Air Mas di sana, dan Lin di sana, Teratai, Lily, ya. Kita semua berada di sini malam ini dengan adanya usaha yang dilakukan oleh Kemala. Saya baru bercakap pada salah seorang kawan dari Indonesia tadi. Sebenarnya Pak Kemala ini di peringkat kehidupannya yang segini, seharusnya dia boleh santai aja dan tidak perlu aktif menganjurkan pelbagai program. Tetapi semangatnya, gairah hidup atau passionnya itulah yang menyebabkan dia sanggup membuat acara-acara seperti ini. Dan ini saya masuk kepada numera yang ditubuhkannya. Numera ini setakat yang saya tahu telah mengiktiraf peranan tokoh-tokoh yang menyumbang dalam bidang kesusastraan, termasuk tokoh-tokoh yang berada di belakang tabir, misalnya Datin Seroja, isteri pada almarhum Pak Abdul Hussein yang saya sempat kenal foto hayatnya kalau tidak dapat, dan ramai lagi. Menganjurkan program Sri Kandi secara berzon. Setakat ini saya kira dimulakan di Pulau Pinang, ya Shirley, dimulakan dengan kelompok Shirley. Ya, yang di Pulau Pinang tu, bersama-sama dengan isteri Cikgu Shahnon, ya, Datuk Syah Ahmad, seorang negara kita juga. Dan ini merupakan antara kegiatannya, tapi lebih pada itu juga telah merantau jauh. Saya kira tadi saya dengar ada rencana untuk kali yang keberapa saya tak tahu, ke Indonesia lagi untuk satu festival besar tahun depan. Dan kemudian tahun yang lalu di Bangladesh, ya. Bangladesh suatu negara yang kadang-kadang orang kita kurang mengerti, tapi sebenarnya penuh dengan intelektual dan seniman, kerana kawasan Bengal, kita sebut Bengali, tapi sebenarnya Bengali maksud mereka itu termasuk pembuat filem Satyajit Ray, termasuk Rabindranath Tagore, pemenang Nobel. Itu adalah antara seniman-seniman Bangladesh, ya, yang kita kadang-kadang kurang tahu kerana kita hanya melihat di sekeliling kita. Jadi aktiviti Numera ini sungguh banyak sekali. Ada orang tanya kepada saya, bagaimana Numera ini menjalankan kegiatannya dengan pendanaan. Saya kata kalau nak tanya itu jangan tanya saya, tanyalah Pak Kemala atau Bendahari Numera. Tapi secara umumnya kami tahu bahawa ini semua adalah atas usaha keras dan gigih Pak Kemala dalam menggunakan jaringannya demi
demi menjayakan program-program yang tidak mudah untuk diaturkan dan tidak mudah untuk mendapat pendanaan sebenarnya. Syabas sekali lagi kepada saudara semalam. Di sini kita melihat berhimpunnya keluarga besar seniman. Kita berhimpun sebagai suatu keluarga besar, bukan sebagai orang-orang yang asing. Walaupun ada di antara kita mungkin pertama kali yang bertemu, ya. Dan alhamdulillah malam ini juga kita mempunyai mereka dari generasi baru, tetapi sudah tidak baru dari segi persembahan, seperti Fazlina, Syafuddin dan Lashkar kelompoknya, yang saya fahamkan akan perform pada malam ini. Jadi semua ini berkumpul dengan suatu rasa semacam ada ikatan kemesraan. Meskipun ada antaranya baru berkenalan melalui media sosial dan seumpamanya. Inilah apa itu mewujudkan makna dan erti dari kegiatan seni itu. Daripada rasa yang ditaburkan, daripada rasa yang dimanifestasikan melalui penulisan kita, kemudian ditimbulkan melalui ikatan silaturahmi yang kita lihat seperti yang ada pada malam ini. Saya rasa dah sampai 5-10 minit, tapi 5-10 minit itu kita sampai dalam yang bawah tu. Saya ucapkan terima kasih kerana meminta saya yang bukan orangnya yang tepat untuk bercakap, tapi ini adalah pandangan saya dan saya hormati apa yang dilakukan oleh saudara semalam melalui organisasinya Batu Merah. Saya ucapkan sebagaimana saya katakan tadi dalam bahasa pagi tadi, kita semua harus mengucapkan setinggi-tinggi tahniah sudah tentu pada pihak penganjur dan terutamanya pada pihak seorang seniman, seorang sastrawan yang kalau tidak kita ini yang mengiktiraf peranan dan sumbangannya dalam pembangunan tamadun bangsa dan masyarakat kita, siapa lagi? Tapi kita tidak akan berhenti di situ saja. Kita akan, kata orang kata, rosah. Kita akan hambat kawan-kawan kita di media. Dan saya seringkali lakukan sebenarnya secara pribadi, supaya mereka melaporkan kegiatan-kegiatan seperti ini. Kegiatan-kegiatan seperti seminar yang dibuat oleh Dewan Bahasa selama 2 hari ini, supaya berita seperti ini keluar dalam televisyen, keluar dalam surat khabar. Kerana mereka harus tahu, kawan-kawan kita yang lain harus tahu bahawa ini bukan untuk glamour pribadi. Ini kegiatan penulisan ini kegiatan yang serius yang bertujuan untuk menyumbang dalam pembinaan bangsa dan tamadun masyarakat kita. Kita adalah orang-orang yang berperanan dan tidak harus kita merasa apologetik dengan apa yang kita lakukan. Akhirnya, kalau boleh, kita bangunlah beri tepukan yang gemuruh kepada saudara semanggara kita Pak Hala. Kalau boleh, saya minta kita semua berdiri dan berikan tepukan. Terima kasih kepada anda semua yang juga layak mendapat tepukan bergemuruh. Dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan selamat datang pada kawan juga artis, seniman daripada Nusantara saya, kepada Malaysia, ada Singapura dan juga Indonesia, dan juga ada beberapa Thailand. Ya. Dan saya mengandung-andungkan juga pada keluarga saya, anak-anak, cucu-cucu saya yang ada pada malam ini. Ya. Dan mereka ini walaupun terdidik dalam bahasa Inggeris, menantu dan anak saya, ini dan Isam dan juga Nadine dan Nadia, tapi cintanya kepada bahasa ibunya lebih meluap-luap lagi. Karena buktinya juga ada. Itu saya Ahmad Firdaus, saya terdidik di NU dalam bidang keuangan dan jadi
pegawai di Kronas, dan adik-adiknya juga sedang juga menjadikan diri seorang padanya Nurul Fatihah akan menjadi seorang doktor dalam 2-3 tahun lagi, insyaAllah. Dan anak-anak pada Aina Madinin yang hadir pada malam ini insyaAllah akan juga menjadi pemimpin yang memperjuangkan bahasa ibunda. Saya telah menulis tentang bahasa ibu ini, lidah ibu. Tadi ada interview agak durian Nusantara. Saya kata kenapa durian Nusantara? Durian ini dinikmati oleh seluruh pelosok Nusantara Raya. Dan saya bilang, jikalau bahasa Melayu mati, kalaulah bahasa Melayu mati di tanah airnya sendiri, ibaratnya kita membunuh ibu kita sendiri. Jadi apakah sampai hati kita membiarkan kalau ada para pemimpin yang membuat keputusan untuk mengajarkan pengajaran bahasa Inggris di samping bahasa Melayu diterjemahkan dalam program LDP di sekolah-sekolah. Kalau ada metode pengajaran bahasa Inggris sebagai medium pengajar matematik dan sains, kemudian kalau anak-anak tidak paham, maka diajarkan metode terjemahan di tengah-tengahnya. Bagi saya, apa yang telah dilakukan oleh para pengkaji, para pejuang kita yang telah lalu, MSI gagal dalam usahanya. Banyak 70% anak-anak di luar bandar gagal dalam peperiksaan. Cuma 30% saja yang lulus. Bahasa Inggrisnya lintang-putang, bahasa ibunya lintang-putang, dan mana nak jalankan. Ini akan menjadi cemuhan kepada bangsa asing dan dunia sendiri. Mengejek orang Melayu yang tidak sayangkan pada bahasa ibunya. Kita tidak anti bahasa Inggris, ajarlah bahasa Inggris dengan secara sistematik, dengan kebolehan yang melampaui standar yang tinggi. Ya. Itu harus diberikan pendekatan pengajaran dengan bagus. Ya. Dan biarlah anak-anak kita fasih dalam bahasa Inggris dan fasih juga dalam bahasa ibundanya. Bahasa pengajaran sains dan matematik pada 5-6 tahun yang lalu mendapati tingkat yang tertinggi di antara bangsa yang diajarkan dalam bahasa ibunda, matematik dan sains yang diajarkan dalam bahasa Melayu. Para pakar dari Prancis mengatakan bahawa anak-anak lebih mengerti jikalau konsep-konsep atau formula sains dan matematik itu diajarkan dalam bahasa ibunya sendiri. Tak mungkin dia akan pandai dalam bahasa Inggrisnya, sedangkan bahasa ibunya mati tanpa kuburan. Dan ini akan menjadi sejarah yang pahit. Saya tadi menjawab interview kepada penginterview wawancara dari Durian Nusantara itu. Saya kata, apakah sampai hati kita untuk menjadi orang-orang Melayu di Afrika yang tidak fasih lagi dalam bahasa Melayu, dan orang-orang Sri Lanka yang tidak fasih lagi dalam bahasa Melayu. Sudah 56 tahun kita merdeka. Perdana Menteri sendiri sedar bahawa rakyat negara kita ini lepas 56 tahun bercakap Melayu sepatah pun tidak boleh. Dan mereka diberikan kerakyatan dengan sewenang-wenangnya. Mereka mendapat kekayaan di bumi tanah air kita yang tercinta ini.
para nenek moyang kita membuka kampung halaman di Kuala Lumpur ini. Apa yang telah berlaku? Di mana kampung Segambut? Di mana kampung Abdullah Hukum? Di mana kampung Cibadak? Di mana saling bahagia? Satu demi satu orang Melayu dihalau dari tanah airnya sendiri, mencari perkampungan di gunung-gunung. Inilah nasibnya, inilah realitinya. Jadi para pejuang sekarang ini berusaha untuk bertemu bertatapan mata dengan Perdana Menteri, menyatakan bahawa kami tidak rela dasar itu LDP itu diajarkan di sekolah-sekolah. Kita mau dihapuskan dan kembali semula pelajaran sains dan matematik itu seluruhnya dalam bahasa Melayu, supaya mengangkat martabat bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. Lihatlah Nusantara kita ini kaya dengan buku-buku dan hikayat-hikayat yang dikaji oleh para orientalis dan oksidentalis di dunia. Mereka datang mengkaji khazanah dan kekayaan di Nusantara, di Nusantara Raya atau di Numera, ya. Mereka menjadi profesor di bahasa Jawa, profesor pantun dan gurinam, profesor hikayat ilagalego, profesor bermacam-macam lagi profesornya. Ini semuanya daripada Eropa. Mengapa mereka datang mengkaji jikalau bukan berarti yang kita punya kekayaan yang tinggi dalam hikayat dan juga buku-buku perubatan lama. Kita punya juga buku-buku perubatan, tip-tip yang telah dikaji oleh para profesor daripada Eropa. Inilah perjuangan Numera. Terima kasih pada Tuan Raja Ahmad Abdullah, sahabat saya. Ya, dia juga tadi memberikan perasmian pelancaran lukisan saya, Prisma Lukiran Nubaran. Terima kasih banyak. Dan juga saya mengucapkan terima kasih kepada Dewan Bahasa dan Pustaka. Saya bekerja di Dewan Bahasa dan Pustaka selama 30 tahun. Dan Dr. Hanafi adalah subordinate saya. Ya. Dan ramai lagi teman-teman yang telah menjadi sarjana, doktor. Ini anak-anak didik saya, supaya mereka juga mempunyai semangat kebangsaan, tidak boleh bertolak ansur untuk mendaulatkan bahasa ibu kita. Jika kita rela lidah ibu kita dipotong dan digunting bahan-bahannya, kita bersekongkol membunuh bahasa ibu kita. Zabah menangis di kuburnya, Said Nasir menangis di kuburnya, Usman Awang menangis di kuburnya, Krismas menangis di kuburnya, Ahmad Ismail menangis di kuburnya, Pak Sako juga menangis di kuburnya, menginginkan bahwa bahasa Melayu satu hari lagi jika tidak dibela oleh anak-anak Melayu sendiri, maka kita di bumi yang bertuah ini dan di Numera ini akan kehilangan bahasa ibu kita. Sekianlah, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambil menjamu selera, saya akan bacakan puisi. Sebelumnya mungkin banyak yang belum mengenal saya. Saya perkenalkan, nama saya Lili Siti Mulkartuliana. Saya berasal dari Jakarta, tetapi saya tinggal di Melaka. Dan saya adalah ahli bersekutu Numera. Sejak awal selalu mengikuti kegiatan Datuk Kemala. Saya akan bacakan puisi saya yang saya tulis pada tahun 2009. Pada saat itu adalah saya pergi ke Pulau Pinang. Ini untuk pertama kali dengan Sri Kandi itu waktu kita jumpa juga, itu udah berkali-kali, yang beberapa kali. Ini ketika pertama kali saya ke Pulau Pinang. Di pantai Batu Peringgi Pulau Pinang,
dendangkan puji dan puja. Ku berlagu untukmu kekasihku. Diiringi ombak berdebur yang kejar mengejar. Di tepi pantai dengan embusan angin yang membelai. Menyuguhkan warna kemilau senja yang memancar dari ufuk barat. Kala musim berganti, kurniamu berlimpah tanpa henti. Tetes air hujan pada mulut gerang yang menengadah membuka cangkang. Menjanjikan mutiara dipersembahkan padaku sebagai hadiah. Terima kasih. Puisi kedua adalah puisi karya Datuk Kemal. Terima kasih. Puisi kedua saya akan bacakan karya Datuk Kemala, yaitu karya ini ditulis Datuk Kemala di Sumatera Barat dengan judulnya adalah Di Lembah Anai. Di Lembah Anai. Kerajaan air turun dari langit menyatu ke bumi. Air danau cantik di kawah-kawah melaju ke lembah-lembah. Menjunam di air terjun Anai ini, menatap bayang wajah, memenam ke hati hendak, melihat wajah rupa pengelana asik. Apa yang dicari selain detik menuju titik abadi? Jerai jemurai memurai, gelum menggelum penangkasan, melengkung-lengkung damai, riak mengecil membesar, tak gerun pada kerikil tajam, batu-batu tegak, rela merelakan dalam bahasa kasih, gurun ke gurun, iklim berajut musuh. Dalam kamus diri, bahasa cinta dari langit sempurna, ini pelangi suri di mata bunda kekasih. Terima kasih. Okey, saya harap kita boleh dengar bunyi dia. Adakah pesan jelas gambaran yang hantar ucapku? Adakah usaha dalam pelanggan pantai semalam
Melayuku dan bibir manumu membasah dalam tasbih. Adakah pesan di telah sekarang yang tak tahu? Adakah waktu dalam belakang pantai semalam tergantung ranu bulan biru dalam bentuk kasih asik yang biru dalam baik masih jenjang lehermu mempegang dendam melalui dalam marit melayuku dan bibir manumu membasah dalam tasbih dalam tasbih. Dalam tasbih. Terima kasih kepada semua yang hadir malam ni. Okey, untuk lagu yang seterusnya ni saya nak anda semua berjoget, boleh ya? Boleh. Ini semangatnya. Ya. Okey. Ini judulnya Joget Burung Tio. Siapa-siapa nak berjoget lambang hari ni? Okey, mari. Sila Kak dan kawan-kawannya. Cuba makan. Saya tahu. Saya pun tak pandai sangat. Saya pun tak pandai nak berani. Burung-burung terbang di awan, di kapal, di pohon jambu. Burung-burung terbang di awan, di kapal, di pohon jambu. Ajak di hati aku, teman sayang, aku pandai orang tak mahu. Ajak di hati aku, teman, pandai orang tak mahu. Burung turi lajunya merah, mari diracik putra mahkota. Burung turi lajunya merah, mari diracik putra mahkota. Ajak di hati aku, teman sayang, aku pandai orang tak mahu. Ajak di hati
kasih semuanya. Sutinon ing pasewa Sebelum saya lakonkan sandiwara ini, ingin saya menjelaskan kepada puan-puan dan tuan-tuan semuanya bahwa nanti tokoh yang akan saya perankan mungkin sama persoalannya dengan apa yang tuan-tuan dan puan-puan rasakan. Ya, mungkin saja sama pikirannya, tapi berbeda perasaan. Atau sebaliknya, sama perasaannya, tapi berbeda pikirannya. Tapi bukan itu persoalan kita. Persoalan kita adalah bagaimana kita menyikapi persoalan-persoalan yang ada. Persoalan kita adalah asap di mana-mana. Ya, dengan adanya asap, apakah kita akan marah, benci, tertawa, menangis, atau kita mengutuki diri kita sendiri? Kalau saja kita boleh sedikit bijaksana dan mau meninggalkan kesombongan-kesombongan yang ada, hidup akan indah, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Karena hidup adalah hari ini, bukan kemarin atau lusa nanti. Begitu kata semesta. Baiklah, akan saya lakonkan cerita ini. Wajah kita adalah topeng-topeng. Semua wajah bertopeng. Ayo, siapa yang sanggup melakukan topeng dia? Aku tahu wajah kalian sebenarnya. Dan kalian pun tahu wajahku sebenarnya. Wajahmu dan wajahku saling tangkap dan membunuh. Topeng-topeng kita saling tangkap bersama gagak hitam yang bersemayam di bukit-bukit kubur. Waska! Aku lihat asap di mana-mana. Orang sesak napasnya. Pandangannya segepa, Waska. Waska! Kenapa kau diam di situ? Ayo, Waska. Aku peduli matahari. Dan kau tak peduli dan tak punya hati. Waska, kau lihat
Iya. Waska. Ayo Waska. Selamatkan hutan kita, Waska. Ayo Waska. Ayo Waska. Waska. Begitulah tokoh Waska, tokoh yang membakar hutan kita. Kita sibuk dengan akibatnya, dengan asap, tapi tak menghiraukan penyebabnya. Dan setelah asap pergi, lalu kita hanya duduk diam sambil pegang-pegang istri. Tokoh yang saya ceritakan tadi adalah tokoh legendaris dari tokoh Arifin Zainul. Ya, kita sama-sama saksikan bagaimana penderitaan tokoh Waska. Baik, untuk lebih jelasnya akan saya tampilkan Waska. Dia pasti akan menjawab bagaimana dan kenapa dia membakar hutan kita. Waska! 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 Sini kau. Waska! Waska! Ini. Iya, Pak. Sebelum saya menjelaskan nama saya, terlebih dahulu saya ingin mengingatkan bahwa Waska itu nama ID card saya. Nama saya sebenarnya adalah Lim Xiong Lai. Ya, saya dari negara dekat-dekat sinilah, luar bandar negara. Kenapa saya membakar hutan Anda? Terang saja, saya seorang kapitalis dan kafiristis. Seorang kapitalis mencari keuntungan yang sebesar-besar dari modal yang sekecil-kecil. Ya, dengan modal hanya 1 liter bensin, saya bisa menghanguskan negara Anda. Tapi kalau saya pakai tenaga manusia, uang saya akan banyak keluar nanti. Ya, saya kafiristis. Saya tidak penting anak Anda mati, anak Anda terkapar, anak Anda sesak nafas, anak Anda. Siapa nama anak Anda? Nama anak Anda siapa? Firdaus. Nah, Firdaus mati. Karena saya seorang kapitalis dan kafiristis. Ya, kafir. Guys, tidak sama Tuhan kita. Saya tak bertuhan. Saya yang bertuhan. Saya kenapa lidah saya jadi keruh? Badan saya jadi kaku. Kamu mengguna-guna saya. Kaki saya aja kan.
di padang Mashar, di padang penantian, di gerbang pintu gerbang janji keabadian. Aku melihat berjuta-juta umat. Oh, tidak. Aku melihat bermiliar-miliar umat. Lautan jilbab, lautan putih bersujud meremangkan nyanyian Allah yang Maha Wujud. La ilaha illallah, la ilaha illallah, astagfirullah. Memohon ampun atas segala dosa. Astagfirullah. Memohon telah salah menyembah berhala. Astagfirullah. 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 Tiba-tiba terdengar suara trompet melengking memekakkan telinga, dan aku mendengar, ya ayuhan nafsun mutmainah, irji'il radiyatan mardiyah, wahai jiwa yang tenteram, kembalilah kamu pada Tuhanmu dengan rela dan direlakan olehnya. Masuklah kamu ke surga dengan rela dan direlakan oleh. Tiba-tiba gunung meletus, batunya bagi kapas, air bah mengenai kota dan desa melebihi banjir Jakarta. Ya, orang-orang berlarian bernafsi-nafsi menyelamatkan diri, dan jika terjadi itu kejadian, tak dapat siapa yang mencegah. Saya hanya pelakon panggung yang telah lama ditinggalkan oleh panggung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakak Sri WD nama saya. Saya seniman. Saya penari, saya koreografer, saya sutradara teater dan tari. Saya penulis skenario film, ada 64 skenario saya bikin. Saya alumni dari Institut Kesenian Jakarta, kemudian mendapatkan pendidikan di Jerman, di Prancis, dan di Spanyol. Kemudian hari ini saya di sini mendapat undangan dari Datuk Kamal Abdul. Saya akan membacakan puisi berjudul Pembayun. Pembayun itu nama anak raja, anak pertama perempuan raja, itu disebut Pembayun. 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 Hari kian mengawang, terbang dan terbang kian mengawang. Terbang, semakin terbang mengawangkan cinta suci tulus. Setulus belapak yang kelam, yang gelapnya berada di batu walam, singgah di batu walam malam. Allah harus meraih rembulan. Akulah mangir, angin sunyi yang melantunkan cendang-cendang dan selendang malam, yang menerawangkan wajahmu yang semakin tak bercahaya, yang menenangkan hidupmu
yang semakin putus tak berair tak berdahan. Ambayun! Jika ada 40 hari 40 malam ada bersinggah di 1000 taman, di 1000 taman, di 1000 taman, di 1000 taman, di 1000 tiang-tiang istana, di 1000 pikiran dan 1000 perbuatan. Dari situlah aku melihat warisan kesumat. Warisan kesumat yang terus bergulir deras, semakin menderas. Pambayun. Assalamualaikum dan salam gembira. Saya Fazlina Hishamuddin. Saya datang hari ini bersama dengan barisan Lashkar yang selalu mengiringi persembahan saya. Kami Fazlina and the Lashkar selalu memainkan lagu-lagu puisi secara moden dan contemporary. Saya sebenarnya berbesar hati dan rasa sungguh terharu kerana dijemput untuk berada di sini. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Ayahanda Kemala, Umar dan semua komuniti Lembu Merah kerana sudi menjemput saya. Selalunya saya main dekat pentas-pentas indie. Tapi sekarang saya berada kat sini. Alhamdulillah, terima kasih kerana menerima kehadiran saya. Saya nak kena baca puisi depan inspirasi saya, Bonda. Okay, alright. Puisi yang Zurina Hassan. Okay. Puisi yang akan saya persembahkan tajuknya ialah Ibunda, mengapa kau menangis? Terimalah. Ibundaku, mengapa kau menangis? Apakah yang kurang? Tanahmu sudah berpuluh tahun merdeka. Kepesatan dan teknologi setaraf antara bangsa. Menara berkembang paling tinggi, mencecah angkasa. Ibuku, mengapa kau menangis? Gunung Everest sudah dapat ditawan. Gigil kutub utara telah dilawan. Berlayar keliling dunia bagaikan pahlawan. Bendera Malaysia berkibar sang angkasawan. Menyeberangi lautan Inggeris yang penuh cabaran. Dalam sendu dan pilu, ibu berkata, tidak ada apa yang kurang anakku. Aku cuma terlalu rindu mendengar lidah bangga menyebutku.
Aku resah menunggu mereka membawaku menyeberangi samudera biru. Aku tercari-cari baik hikmahku di seluruh pelosok kota. Aku lelah menyaksikan generasi muda malu dan memalingkan muka ketika memandang wajahku. Aku sedih apabila dipijak di tanah sendiri. Aku kecewa apabila hilang di bawah angin peradaban. Aku menangis melihat satu-satu pejuangku gugur mempertahankanku. Aku mati apabila pemimpin culas dan curang terhadap cinta mereka kepadaku. Dan aku pasti terkorban dalam tragedi yang dahsyat apabila anak-anak mula berpaling dan bersandar pada bahu ibunda yang lain. Ibunda bukan mahu dijulang, bukan juga mahu dijunjung. Jati diri harus dipegang. Jangan biar lepas terbang. Kembarilah melihat dunia. Belajarlah seluas angkasa. Budi dan bahasa harus dijaga agar Melayu tak hilang di dunia. Ibunda bukan mau dijulang. Ibunda bukan juga mau dijulang. Bukan mau dijulang. Jati diri harus dipegang. Jangan dibiarkan. Jangan dibiarkan lepas terbang. Melihat dunia. Kembalilah melihat dunia. Budi bahasa terus dijaga agar Melayu tak hilang di dunia. Kembalilah melihat dunia. Belajarlah seluas angkasa. Budi bahasa tetap dijaga agar Melayu tak hilang di dunia. Agar Melayu tak hilang di dunia. Terima kasih. Sebelumnya kita minta pesawat negara kita Datuk Dr. Ahmad Hamzah untuk menyampaikan puisi beliau. Ibu silakan Datuk.
الله بها يا الله بها يا كريم يا الله يا الله بشهادك يا كريم لا إله إلا أنت الملك المبين رسول الله صادق الأمين. Sudah umum. Tutup daun jendela, kalender robek dalam daerah. Undan menguncup sayap, kenderaan bulan istirahat di gunung. Kututup pintu hari, qasidah umum menjahit batin. Pandang pagi tanpa aroma, busi putih di kembaran bayi, qasidah umum mencumbu. Mawar putih Sarajevo, masih terkenang mawar putih Sarajevo. Tumbuh di pusara, di hadapan kafe Turki itu. Angin pagi tersiur menyejukkan selipis. Kembang semarak merah di celah-celah kerikil Balkan. Mawar putih menemui syuhada. Lapis-lapis terbawa lahat. Kematianmu bukan kematian, aku masih ada, masih bersedia. Di sini, aku masih ada, masih bersedia. Fisiknya, tak selamanya kita membungkus cinta peri. Ada waktunya kutub terbuka. Perlahan-lahan, tidak siapa hilang. Mandi di sungai politik, tubuhku tak basah, perut tak sirna, pangkal dan hujung berapa luasnya. Kalian mencari intisari jungkir balik musim. Ada angka berbelang 9, ada rasa tersangkut di halku. Tubuhku tak basah, puas kekasih menyimpan. Adakah lidah pepatah? Adakah lidah pepatah mengucap kalimat? Adakah naga dan ular meningkari kita? Kalian mengoyak tata adab leluhur. Kalian disepak angkatan kebulur. Tubuhku tak basah, puas kekasih menyimpan. Kesiur bahasa patahan takdir, hurufku tak sirna, tubuhku tak basah. Bahasa politik ini dari Cakrawala ambruk. Bahasa politik ini dari Cakrawala ambruk. Ambruk, tubuhku tak basah, puas kekasih menyimpan. Saja huruf berkemerutut, mengombak, melengkung, melambung-lambung, menepis-nepis pelipis, muka dan dada, dari rayuan seloka menjadi jeritan halilintar, menyentap jangan sejarah, jubah necis atau kanvas tumpahan cat. Ini luka zaman, ini tokak-tokak warisan, mulut bisu berzaman, kini menyalak bulan.
huruf keluar dari peti-peti rahasianya, melambung-lambung pada tiap dimensi geometrikal, menembusi telinga dan mata, menembusi ubun-ubun, janggut dan misai, menembusi baju baldu, menembusi samping kapal utama. Ini anak-anak dari planet Mars menuntut haknya hadir di cambuk angkara murka, meledak bagai bom jangka Galecin Machiavelli untuk para koruptor. Anak biadab atau utusan malaikat. Gemerutuk huruf melemaskan, simpan elegi para aksara, kalimat rasa dengan puitika yang ada pinjaman lelehan darah pada lambung nurani. Huruf bergemerutuk tanpa nokta.